Jadi sasa ni sulu masa matuwarti atau home tong dirodang ni bulan. Noang petong ang baru. Gabe raja. Nang Roma hai pasahat to perbunungan hai marhite ulo si gajang Gabe. si tolo rambo. Amang pada musik nami. Nang papasato perbunungan nai mam sayang kami tulang farna nasongoni siapa ama sida putar. Baik dama makodang nah hobar tu si. Gabi.